Nos ta bin papia di sklabitut. Hopi biaha nos tende di sklabitut nos ta pensa ku nos tin ku lubidá e parti di pasado ei. Tene na kuenta ku henter nos bida ta drai riba pasado. Anto bo mester sa bo pasado pa bo sa unda bo ta bai. Na biblioteka nos tin e eksposishon aki kaminda nos ta bai splika bo e diferente partinan di sklabitut. En kombinashon ku esei bo ta mira kastigunan i tambe diferente kosnan ku e esklabonan a pasa den, e personanan esklabisá a pasa den e tempu ei. Tambe nos ta splika bo for di unda nan a bin, kon nan a yega aki, kon nan a trata nan, kastigunan ku ta apliká e tempunan ei. Anto ki importansia e tin pa nos kon grandi e problema ta, kon a yega na e solushon, e diferente rebelionnan ku tabata tin. Anto na final nos ta na bo un parti spesial ku hopi hende mayoria bia no ta para ketu na dje, pero ta un parti kaminda no tin kara. Ora bo yega einan lo bo komprondé. Ami ta Milva Santiago Escobar, ami tambe ta di Plataforma Berdad Historico y tambe mi ta agente di luz. Anto nos ta, mi tambe ta e guia akinan di parti di e exposicion cu tin akinan y akinan nos ta mira e ta bay specificamente riba nos héroe Tula y su compañeronan cu tambe a yud'ele den e lucha pa libertad. Lucha di Tula tabata spesífikamente lucha pa libertat. Nos ta mira aki na Tula, nos ta mira Pedro Wakawa, nos ta mira Bajan Karpata i tambe, klaro, Louis Mercier. Tur esakinan ta hòmbernan ku a hunga un ròl hopi grandi den e libertat di e pais akinan i di nos antepasadonan. Esei ta pone ku nos oy en dia nos ta probechá di e libertat ku nan a pone tantu énfasis Patras ku nos ta liber awor akinan den e pais aki. Naturalmente falta mas kos ainda, pero esei segun nos ta bai e ta sinti. Akinan nos ta para mira tambe e personanan tambe ku a wòrdu kastigá tambe, te bintinuebe personanan na diferente nòmbernan tin. Mi ke pone énfasis riba e parti akinan, esun akinan ku ta Nicolaas van Sprang. Esei tabata un ruman di Tula ku e si a hui. Ke men e a hui, e no a haña e kastigu pasobra e no ta tei mas einan. I tambe bo ta mira un dja figuranan hopi importante ku ta e figura di Diana tambe promé ku el a wòrdu ehekutá. E persona akinan ta esun ku a choka su doño, ta p'esei e momento einan nan a kap su mannan afó. Sí, esei ta e parti ke ta haña komo kastigu. Tur e hendenan akinan ta nos baluartenan i nos hendenan ku a lucha pa nos ta awor akinan manera nos ta tòg e libertat, no kompleta 100% pero tòg e libertat ku nos ta deseá di ta den dje. Felis dia, ami ta Calviani Eleonora, mi ta agente di luz y tambe miembro di Plataforma Berdad Historico. Nos ta forma parti como guia di e exposicion cu tin den Biblioteca di Esclavitud. Loke nos ke pa bosan bin mira, bin scucha ta bo pasado ya asini bo sa bo presente. So si bo no conoce bo pasado, bo no por traha pa mehora bo presente. Mi ta invita un i tur pa bini akinan na e exposicion akinan pa nos mira pasobra nos ta yegando e fecha di prome di juli anto e prome di juli ta un fecha hopi importante pasobra e prome di juli ta e fecha ku ta e abolishon di sklavitud. Bini bin mira e historia, bin mira nos historia, bin mira bo historia, bin sa mas pasobra semper mas bo sa bo ta komprende dikon abo mes ta asina. E menshonan no keda sin bini. Nos ta warda bo akinan. Un pueblo sin su pasado. ta un pueblo sin konosementu. Bin pa bo hañ'é aki. Ta p'esei nos t'ei, pa yuda bo ta orguyoso di ta Yu Kòrsou.